Halo dunsanak, assalamualaikum. Siang ko ambo bao dunsanak untuak jalan-jalan sambia makan siang ka Dangau Pasawangan yang berlokasi di Koto Laweh Canduang, Kabupaten Agam. Di hari Sabtu Minggu atau di hari-hari libur lainnyo, tampek ko salalu panuah sanak. Banyak bana urang yang datang kamari untuak sekedar makan siang atau manikmati indahnyo pamandangan di Dangau Pasawangan. Yang ka bafoto di kebun bungo matohari bisa juo sanak, sadang kambang bana ko ha. Lah lamo makanan alun juo tibo sanak, jadi kami ganja sajo dulu jo kacang abuih, jo pisang abuih nan kami bali di muko tadi. Alhamdulillah, akhirnyo makanan nan kami tunggu-tunggu datang juo dunsanak. Di antaronyo talua dadar, ado dendeng, ado maco sapek panggang, ado samba lado jariang. Sabananyo ado makanan lain yang kami pasan tadi, tapi kato yang maantaan makanan ko, menu tu lah habih. Jadi, ya sudahlah, kami nikmati sajo apo yang ado. Jadi takah ko makan di Dangau Pasawangan ko sanak, ambiak nasi, masuakan talua, masuakan samba ladonyo, masuakan maco sapek panggang, masuakan dendengnyo, kemudian sanak santap langsuang. Apo juo ditunggu lai sanak, gaskanlah kamari lai sanak, lamak bana makan di siko. Ternyata sanak, kalau sanak kamari dan ndak ingin manunggu lamo bantuak kami, sanak bisa melakukan reservasi terlebih dahulu dan kemudian memilih makanan yang akan sanak order. Jadi, pas sanak kamari, makanan lah siap sadonyo dan tinggal santap.